Часах кунта коньки сырса хоккейла выляма та, эрешлесе ярӑнма та май килӗ. Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ регионти хоккей вӑййин центрӗ уҫӑличчен нумаях та юлмарӗ. Ӗҫсем еплерех пынине пирӗн ӗҫтешсем вырӑна ҫитсе тӗрӗслерӗҫ. Василиса Кузина пӑр ҫинче эрешлесе ярӑннине темччен сӑнама пулать. Тӑваттӑмӗш ҫул хӗрача спортӑн ҫак тӗсӗпе кӑсӑкланать. Вӗр-ҫӗнӗ пӑр лапамне хаклакансенчен пӗри шӑпах вӑл пулчӗ. Шупашкарта ҫакнашкал центр уҫӑлнишӗн чунтан хӗпӗртенине пӗлтерет ҫамрӑк спортсменкӑн амӑшӗ Татьяна Кузина. Асӑннӑ проекта «Спорт пурнӑҫ норми» федераци тата регион проекчӗпе килӗшӳллӗн пӗлтӗрхи ака уйӑхӗнче хӑпартма тытӑннӑ. Хальхи вӑхӑтра ӗҫсен 90 процентне пурнӑҫланӑ ӗнтӗ. Кунта строительнӑй ӗҫсем пӗтнӗ. Юлчӗҫ халь лартма мебель, оборудование, тренажеры. Оборудованинчен килчӗ ледовая машина, килнӗ станок, ҫӗҫӗ хӑйӑрламалли мӗн валли, машина валли. Кунта катокӗ хатӗр. Ҫуртӑн пӗтӗмӗшле лаптӑкӗ 4 000 ытла тӑваткал метр. Лармалли 228 вырӑнлӑ хупӑ пӑр арени, салтӑнса тӑхӑнмалли, ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсем, унсӑр пуҫне ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелли тренажерсем. Мӗн кирли кунта пӗтӗмпех пур. Халӗ хоккей ҫурчӗн таврашӗнче тирпей-илем кӗртес енӗпе тимлеҫҫӗ. Палӑртнине пурнӑҫласан ҫулталӑкӗпех конькипе ярӑнма та, республика, регион шайӗнчи ӑмӑртусем ирттерме те меллӗ пулӗ кунта. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Валерий Резюков.